Je te craque. Je te croque. Je te mouille en gorge. Je te goûte. Je te surgoûte. Je te lobe-goûte. Je te tourne en langue. Je te dénoyaute. Je te suce-lipe. Je te lipe-hume. Je te pourlèche et je te gobe. Je te bouche en ventre. Je te ventre-mets. Je t'engloutis, je te slurpe, je te dévore. Je te masticote. Je te mandibule. Je t'estomaque. Je t'avale. Je te... Aïe! Un os! Je faisais mes courses au marché quand un long cri m'a pétrifiée. Mes cheveux, mes poils se sont dressés. Je tremblais de la tête aux pieds. D'où venait donc ce cri horrible, exprimant une telle souffrance à retourner une âme sensible, à tournebouler tous vos sens? Rayon fromage, pas de ramdam. Le marchand servait quelques dames. Rien à signaler aux légumes, sauf une grand-mère qui s'en grille une. Et c'est alors que je la vis, entre les mains de son tortionnaire qui se tenait, couteau en l'air. C'est une huître qui poussait ce cri. La pauvre venait d'être ouverte, et elle gisait là, inerte. Malheureusement, je n'avais pas d'arme, mais j'ai poussé un cri d'alarme. Arrêtons tous les criminels qui commettent ces actes cruels. Oui, avec moi. Arrêtons tous les criminels qui commettent ces actes cruels. Allez, plus fort. Arrêtons tous les criminels qui commettent ces actes cruels. Une huître, c'est une perle fine, un petit cœur qui tambourine, un être doux et pacifique sous une coquille pudique. Je dis non à son esclavage. De grâce, arrêtons son parquage. Laissons-la libre de folâtrer à sa guise dans les marais. Je ne peux pas voir se rétracter leur petit corps tout dénudé sous l'effet du jus de citron ou de la vinaigrette aux oignons. Quand vos amis vous invitent à manger une douzaine d'huîtres, dites-leur non tout de suite. Un assassinat, ça s'évite. Quand mes amis ont le dos tourné, je sauve ce qui peut être sauvé. Je les cache sous mon pullover. Et je vais les remettre en mer. Oh ah! On a beau être une femme moderne, sûre de soi que personne ne berne, mais qu'est-ce qu'on ferait sans les magazines conçus pour nous, la gente féminine? Comment s'instruire sans la double page sur l'effet de la crème anti-âge? Comment changer sa vie en beauté sans le nouveau fond de teint satiné? Comment maintenir son corps au zénith sans les secrets anticellulite? Comment pouvoir dire sans faire le test si l'on est une bonne poire ou une peste?
On a beau être une femme qui assure, épanouie, affirmée et mûre, mais qu'est-ce qu'on ferait sans les magazines qui se destinent à nous rendre divines? Comment savoir ce qu'il y a dans l'assiette du tout Paris et de la jet set? Rêver de la robe de Nicole Kidman et du beau linge qui défie la canne. Connaître tout des derniers potins, des divorces dans le bottin mondain. Comment savoir ce que pense Miss France sur le chômage ou la maltraitance? On a beau avoir de l'éducation, des relations, une situation, mais qu'est-ce qu'on ferait sans les magazines qu'on nous concocte à nous les frangines? Comment savoir sans son horoscope si on peut voyager hors d'Europe? Si on gagnera enfin du galon, ou si on se trouvera un Apollon? Si c'est le coup de foudre de l'été, ou le mariage qui nous pend au nez, comment lui faire le gratin d'aubergine qu'on nous explique à la page cuisine? On a beau être pleine de bon sens et faire preuve d'une certaine distance, mais qu'est-ce qu'on ferait sans les magazines? On s'ennuierait ferme, hein, t'imagines? Comment savoir conserver son mec ou le remplacer en cas d'échec? Choisir la tenue affriolante qu'il le fera périr d'une mort lente. Comment éviter la concurrence, toutes celles qui essayent de tenter leur chance? Trouver la petite phrase assassine pour dégommer ces trop bonnes copines. Mais qu'est-ce qu'on ferait sans les magazines conçus pour nous, la gente féminine? Mais qu'est-ce qu'on ferait sans les magazines qui se destinent à nous rendre divines? Mais qu'est-ce qu'on ferait sans les magazines qu'on nous concocte à nous les frangines? Mais qu'est-ce qu'on ferait sans les magazines? On s'ennuierait ferme, hein. T'imagines? T'imagines notre vie spirituelle sans ça? Ah, les grands rôles du répertoire. J'ai toujours adoré ça. À présent, mesdames et messieurs, nous allons passer à un sujet un peu hot. Elle caractérise le genre masculin. Elle distingue l'homme de la femme. Et elles vont toujours par paire. Vous voyez de quoi je veux parler? Les moustaches, bien sûr. Eh bien, moi, je suis une dingue de moustaches. J'étais encore étudiante et je marchais, innocente, lorsque j'eus mon premier flash pour une superbe moustache, racée, élégante et fine à la façon d'Errol Flynn. Il sortait d'un petit bistrot et avait bu un coup de trop. Je l'ai frappé qu'un petit coup. Il est tombé dans la boue. Là, j'ai ratiboisé ce qui faisait sa virilité. Une fois à la maison, j'ai recollé la toison sur un petit sparadrap. Je ne me tenais plus de joie. Ma deuxième paire de moustaches avait beaucoup de panache. Elle était tonitruante au-dessus d'un gosier en pente. J'étais entièrement conquise. Je lui proposais Venise. Ouh! Nous rentrions en gondole, lui tout imbibé d'alcool. Santa Lucia. Il ronflait comme un goret et sa moustache en tremblait. Santa Lucia. Alors d'un coup de surin, je le rasais sous le tarin. Et sous le pont Rialto, je le vidais par-dessus le bateau. Une fois à la maison, j'ai recollé la toison sur un petit sparadrap. Je chantais youpi, youpla. Mes troisièmes belles bacchantes étaient tout à fait piquantes. Brosse à dents façon Hitler. Ou Chaplin, si tu préfères. J'aimais leur sobriété, leur air de ne pas y toucher. Je lui proposais le Loch Ness arrosé d'une Guinness. Lui était plutôt cardiaque. Et quand au milieu du lac, il vit le monstre en plastique, il eut un hoquet, puis
Alors d'un coup de canif, je lui libérai le pif. Une fois à la maison, j'ai recollé la toison sur un petit sparadrap. Je chantonnais et de trois. Depuis, je les collectionne. J'en ai sous toutes les formes. Qu'elles soient droites comme un i, aiguisées façon Dali, démêlables avec un peigne, un peu comme Saddam Hussein, dans le genre plutôt prolixe, d'Astérix ou d'Obélix, ou bien complètement furax à la façon Groucho Marx, avec de jolies frisettes, façon moustache d'opérette. Aucune ne me résiste, je suis une spécialiste. Une fois à la maison, je recolle les toisons sur un petit sparadrap. J'en ai jusque sous les toits. Je cherche toujours l'oiseau rare. La moustache en pétard. La moustache en petit fagot de l'après-cigarillo. La moustache obsolète avec des rouflaquettes. Oh, la moustache garde-manger avec des restes de purée. Une fois à la maison, je recolle les toisons sur un petit sparadrap. Y a-t-il des moustachus dans la salle? Voyons, les personnes qui viennent d'arriver, avancez-vous un peu. Ah bah oui, hein, faut ce qu'il faut. Non, personne? Vous là. Bon, je vois ce que c'est, il va encore falloir que je m'y colle. Merci beaucoup. Mesdames et messieurs, bonsoir. Voici une chanson que j'ai composée spécialement pour vous, de là-haut. Une chanson qui vient de l'au-delà. Ça tombe bien, parce que c'est une chanson qui s'intitule « La piscine ». Au piano, c'est Nico. Vous pouvez l'applaudir. Merci. Dans le petit bain, il y a des bambins gonflés comme des ballons de baudruche, d'avoir bu toute l'eau du bassin, ébouriffés comme des perruches. Un brin plus tard, il y a les têtards, ça éclabousse et ça gigote en rigolant devant le plongeoir. Les lèvres bleues et la tremblote, au loin des îles flottent tranquilles, loin de l'agitation fébrile, les futures mamans sur le dos. La naissance, c'est pour bientôt. Et puis il y a le maître nageur, je lui trouve des airs de gladiateur. Il suit tout ça plutôt relax, faut que les gamins s'amusent un max. Monte un peu, Vanico, c'est bas. Merci. Arrivent les papis vermoulus, la peau du nombril un peu blette, le maillot noir tout détendu flotte autour de leur cuissette. Ils avancent le corps un peu raide, puis pince-nez et tête en l'air glissent lentement dans l'eau tiède. C'est qu'ils veulent devenir centenaires, c'est la piscine des vieux récifs, comme l'a prescrite le médecin. De ceux qui n'ont plus un seul tif, ben c'est pratique pour le shampoing. Et puis il y a le maître nageur, avec son tatouage en cœur, qui donne parfois quelques conseils, et de sa perche suit les vieilles. Monte un peu, va c'est bas. Merci. Attention, accrochez-vous, hein, on attaque le 3e couplet, il y en a 58. Alors s'il y en a qui veulent partir, c'est maintenant. Au loin, les nageurs olympiques ne sortent jamais la tête de l'eau. Profil aérodynamique, ils sont les pourfendeurs de flots. Pendant que laborieusement, j'arrive au bout de ma longueur, ils ont le temps d'en faire 200, c'est sûr.
ils rentabilisent l'heure. C'est la piscine de l'entretien, petit sacerdoce quotidien. Ok, j'en bave, mais ça fait rien. Quand ça s'arrête, ça fait du bien. Et puis, il y a le maître nageur qui trône dans toute sa splendeur, sa magnifique carrure en V. Bon, allez, j'arrête de rêver. C'est le tour des dames à large croupe. Ça va être l'heure de l'aquagym. C'est plus marrant de venir en groupe pour secouer sa gélatine. Glou, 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 glou. Le maître nageur les fait pédaler doucement, puis plus vite. Elles, cramponnées à leurs frites, ont juste envie de l'étrangler. Dans l'eau, elles oublient leur complexe. Elles se prennent pour des pois plumes. En émergence, ce qui les vexe, c'est de peser comme des enclumes. Et puis, il y a le maître nageur qui les regarde de sa hauteur. Ah, son sourire émaille diamant. Je suis sur les charbons ardents. Mais je crois bien qu'il vient vers moi. Erreur, il continue tout droit. Une Vénus vient de sortir des flots. Un timbre-poste pour maillot. Bon, je vais aller prendre ma douche. Pas qui se font du bouche à bouche. Puis après, je me ferai un casse-croûte. Il faut reconstituer les soutes. J'ai besoin d'un peu de réconfort. Oh. Non. Merci. Je vais me taper des pâtes au roquefort. Santa Lucia, Santa Lucia. J'aime buller sans me faire de bile, rouler en boule ou sur le nombril. La vie est belle. Je déambule du ciboulot comme un poisson bleu dans l'eau. Je fais des bulles. Mon métabolisme frôle l'immobilisme. Et c'est bon. Je me lave dans mon alcôve avec the rainbow above. Dans mes draps mauves, je dérive au fil des rêves vers le sable blanc d'une grève. Le jour s'achève, mon cerveau divague, vogue au gré des vagues. Il fait chaud quand les muses font leurs octaves. Moi je rêve des fluves suaves, de paradis de volupté, de divin nectar velouté, et j'en salive à travers un hublot bleuté. Je vois des algues ballottées
des bancs de poissons bigarrés, des ribambelles de raies ailées qui m'ensorcellent. J'aime buller sans me faire de bile, rouler un boulot sur le nombril. La vie est belle. Je déambule du ciboulot comme un poisson bleu dans l'eau. Je fais des bulles. Mon métabolisme frôle l'immobilisme. Et c'est bon. Oh! Hein? Mon gant. Ah oui. Quand j'ai le bol d'avoir mon bile, dans le lit on devient mobile. On s'adonne à des jeux habiles, sans se prendre le bulbe, on est tranquille, on bulle ensemble. On est des sortes de rebelles, on fait la chasse aux décibels, et à tous les moutons qui bêlent, on aura bientôt notre label de vrais bulleurs professionnels. Alors on rebulle sans se faire de rebile, rouler en reboulot sur le nombril. La vie est belle. J'aime le tagine avec les pruneaux. Tout ça se combine bien avec l'agneau. Dans ce plat en terre, il est cuit à point. Serre-moi un grand verre de vin marocain. Ta bouche cerise, ronde et veloutée. Jolie friandise, je veux la goûter. Sûr que tes agrumes ouvrent l'appétit. Avec leur volume un peu rebondi. Gourmand. Quoi? Il est quelle heure? Oh mais je sais pas, moi, il doit être 1h moins 5. Déjà? Il y en a qui sont poilus et d'autres qui ont le poil ras. Il y en a qui sont barbus, il y en a qui sont barbares, il y en a qui sont bisus, il y en a qui sont bizarres, il y en a qui sont cossus. Qu'ils soient travailleurs ou cossards, il y en a qui ne font que des bévues, qu'ils soient silencieux ou bavards. Moi j'aime qu'on me dise tu, moi j'aime qu'on me grise tard. Moi j'aime goûter les grands crus en face d'un homme et d'un homard. Mais pas question monsieur de passer aux aveux. Moi lorsque je mange, j'aime pas qu'on me dérange. Pas question mon vieux de me faire du plat. J'ai encore un creux, là dans l'estomac, garçon. Rapportez-moi la carte, s'il vous plaît. Il y en a qui ont des fleurs et des attentions délicates. Il y en a qui d'heure en heure rougissent comme des tomates. Il y en a qui ont des vapeurs et qui desserrent leur cravate. Il y en a de mauvaise humeur qui ne voudraient pas que ça rate. Il y en a qui me font peur, avec eux toujours ça se gâte. Ils sortent un couteau de chasseur lorsque je leur dis bas les pattes. Moi, je préfère un lapin trappeur rôti avec des aromates.
Mais pas question, monsieur, de passer aux aveux. Je n'ai pas fini ma poularde au riz. Pas question, mon vieux, de me dire on y va. J'ai encore un creux là dans l'estomac. Garçon, rapportez-moi la carte, s'il vous plaît. Il y en a qui sont patients, il y en a qui sont tenaces, d'autres qui pleurent comme des enfants quand je commande ma 13e glace. Il y en a qui ne tiennent pas le coup longtemps et disparaissent sans laisser de traces. Il y en a qui sont épatants, je peux recommencer sans qu'ils s'en lassent. Et puis je les quitte au printemps quand je me trouve un peu trop grasse. Lombric à la braise, ménisque de boa, morpion de présalé au vinaigre d'aisselle, poux élevé sous la mer, brioche d'ongles de 1000 pattes façon Paul Bocuse, fricassé de cornes d'escargot de Chine dans leur laitue, côtelette de Bernard l'ermite, œil de fourmi, élytre de sauterelle, gencive de cancrelat. Dessert. Yaourt nature. T'es maigre comme un clou, pauvre petite fille, dans tes vêtements flous, t'as l'air d'une brindille. Je peux voir tes mains tremblantes comme des feuilles, la pâleur du teint, l'ombre dans ton œil. Si c'est ça être belle, y a quelque chose qui cloche. Sois plutôt rebelle, ou pourquoi pas moche. Si c'est ça être jeune, ça ne vaut pas la peine. Y a des choix plus fun, des idées plus saines. T'es maigre comme un clou, même si tu te maquilles, tu peux mettre au clou tes fringues de jeune fille. T'étais en seconde, tu voulais faire taire ceux qui te trouvaient ronde, prête à tout pour plaire. Si c'est ça ta gloire, je te fais pas de reproche, tu ne peux pas savoir, t'as eu qu'un son de cloche. Si c'est ça ton rêve, éthéré d'ado, fais gaffe, il te crève, suis d'autres idéaux. T'es maigre comme un clou, ta vie part en vrille, ça vaut plus un clou. Tes airs de petite fille, maintenant tu fais peur à tes camarades. Ils ne sont plus moqueurs, ils te croient malade. Si c'est ça ta drogue, il faut que tu raccroches. Les modèles en vogue sont parfois fantoches. Si c'est ça ta came, faut qu'on cloue le bec à toutes ces réclames pour les régimes secs. T'es maigre comme un clou, je te vois qui vacille. Tu ne tiens plus debout, toute ta famille s'enlise dans la peur. Ils vont tout tenter, les psys, les docteurs, pour te préserver. Si c'est ça l'entraide, faut que ça te rende plus forte pour trouver le remède, pour que tu t'en sortes. Si c'est ça l'amour, il faut que ça te porte sur ce long parcours. Ne ferme pas la porte. Maigre comme un clou, pauvre petite fille, dans tes vêtements flous, t'es plus qu'une brindille.
Aujourd'hui, quand on aime, il est de rigueur d'adopter un amour petit, mesuré, distant. Une femme qui frémit pour un homme doit prendre un air détaché quand il l'invite, dire non, tourner l'épaule avec grâce tout en remettant son écharpe. Et tandis qu'elle se meurt d'amour dans sa chambre, une partie d'elle-même gère habilement les signes, maîtrise la situation et fait mijoter lentement le pauvre homme qui ne sait plus où il en est. C'est la gestion habile de l'amour, celle qui conduit immanquablement à une histoire. Mon problème est le suivant. Mon amour, le pauvre, est tenu enfermé dans une toute petite geôle depuis longtemps, trop longtemps. Un beau jour, un jour de printemps, que les gués rossignols et les merles moqueurs, je décide de lui faire prendre l'air. Je lui ouvre la porte, et là il sort comme un ouragan. Il est énorme, il prend toute la place. Il court, il chante, il saute, il va dans les rues, dans les magasins, dans les musées, dans les cathédrales. Il chante très fort, il chante trop fort. Ça fait mal aux oreilles, les vitres vibrent. Les hommes, quand ils le voient débarquer, quand ils entendent ces vibrations démesurées, ils partent en courant, montent dans leur voiture et démarrent pied au plancher. Seul dans la rue, mon amour ne désespère pas. Ah, voilà qui repère un homme, généralement le premier venu. Il décide de le suivre. Il se faufile sans bruit près de lui, se comprime, retient son souffle, marche sur la pointe des pieds, avance, avance, et blonk, fait tomber le maudit vase en porcelaine de Chine. L'homme se retourne, surprise. Et voilà mon amour qui exécute une petite danse du ventre, jolie, trop jolie, qui récite un petit poème, puis un deuxième, puis un troisième, puis envoie des signaux de plus en plus inquiétants, de plus en plus grands, des signaux énormes. Et l'homme s'enfuit. Quelquefois, ça se passe un peu différemment. Mon amour attrape un homme. Il le ligote, le bâillonne, lui bande les yeux, le prend en otage. Et puis il lui amène des petites gâteries, des petites douceurs, mais surtout, l'homme doit garder les yeux bandés. Il ne doit pas savoir qui est le ravisseur. Et puis un beau jour, un jour de printemps, que les gués rossignols et les merles moqueurs, mon amour se décide enfin. Alors il lui desserre doucement ses liens, il lui soulève le bandeau qui lui bandait les yeux. Et là, l'homme tombe à la renverse, il n'en revient pas. C'était toi? Bon. L'homme dit qu'il doit réfléchir. Et l'homme réfléchit. Oui, parce que quand l'homme dit qu'il doit faire quelque chose, il le fait. Et puis, il réfléchit encore. C'est mauvais signe, ça sent le roussi. Alors, sans attendre de réponse, mon amour, qui a sa fierté, tourne doucement les talons et s'en retourne tout penaud à sa petite prison. Et sur le pas de la porte, je lui murmure « Tu vois, je t'avais bien dit que ça ne marcherait pas. Allons, courage, la prochaine fois peut-être. » Et le malheureux gros amour se refait tout petit. Il se comprime, retient son souffle, se plie en deux et à force de volonté rentre dans sa petite prison. Et les jours, les mois, les saisons passent. Et puis un beau jour, un jour de printemps, que les gués rossignols et les merles moqueurs, mon amour demande l'autorisation de sortir et tout est à recommencer. Derrière des murs trop grands, ils perdent tout repère, le bruit de l'océan et la neige en hiver. Il n'y a pas de saison en prison.
C'était bon les croissants au comptoir des cafés, boire un verre de vin blanc ou simplement parler. Il n'y a qu'une ration en prison. Tous les parfums de femmes se sont évaporés. Qu'est devenue la flamme qui les avait guidés? Il n'y a pas de passion en prison. Ils redoutent la mort des parents qui vieillissent et leurs enfants dehors. Sans leur père ils grandissent. Il y a trop de questions en prison. Ne pas finir comme ça sur ces paillasses grises. Revoir le ciel une fois, pouvoir faire sa valise. Il n'y a pas d'horizon en prison. Un jour ils sortiront sans avoir pris la fuite. Est-ce qu'ils replongeront pour mauvaise conduite, pour finir comme des cons en prison? Toi le plus et moi le moins, aimantons-nous de très loin, sentons le champ magnétique et les forces telluriques. Toi le moins et moi le plus, est-ce une question de Rhésus? Je sens qu'on a dans le sang un facteur commun puissant. Que se touchent nos parallèles et qu'entre elles se mêlent. Je cherche des mots équivoques qui provoquent des ondes de choc. Ne feins pas l'indifférence, je ne vois que des différences qui me donnent envie de toi. Toi le plus et moi le moins, approche doucement ta main. Quand nous réduisons l'espace, sens-tu comme le courant passe? Toi le moins et moi le plus, j'entends notre sang qui pulse. Je te crois fort susceptible d'être un donneur compatible. Que se rejoignent nos pôles Et que s'échangent nos rôles. Tu seras mon féminin, Je serai ton masculin. nous perdrons nos références Et nos belles différences se confondront cette fois. Toi le plus et moi le moins, caresse le creux de mes reins. Mon contact t'électrise, tu restes scotché à ma prise. Toi le moins et moi le plus, j'ai attrapé le virus. Je me sens contaminé par ton amour transfusé. Que tombons les résistances pour créer l'incandescence. comme un courant continu. L'amour nous a mis à nu. Tant pis si nous ne sommes pas sages. Tant pis pour le survoltage. Il n'y a que toi et moi. Il n'y a que moi et Toi le plus et moi le moins, isolés là sans témoin. Une chose entre nous prend forme qui doucement nous transforme. Toi le moins et moi le plus, pas besoin d'un long laïus. Laissons parler nos cellules, nos plaquettes et nos globules. Toi le plus et moi le moins, repose-toi sur mon sein. Et pour recharger nos piles, Pas besoin de pince crocodile. Goûte-moi ce cru de 68.
c'est de l'eau plate. Ça va très bien avec les huîtres, ce goût de nitrate. J'ai aussi quelques bonnes bouteilles d'eau de la Seine. On prétend qu'elle fait des merveilles contre la migraine. Goûte-moi ce cru de 69, c'est de la flotte. Ça va très bien avec un œuf, un bœuf carotte. J'ai aussi au fond de ma cave en fût de chêne de l'eau bénite par le conclave, elle est très saine. J'aime pas couper mon eau, ce serait un sacrilège. Je suis vraiment accro, ça commence au petit-déj. J'aime pas couper mon eau, là, je suis intraitable quand je suis au resto, sinon je quitte la table. Goûte-moi ce cru de 70, c'est l'eau de l'Oise. C'est fin avec des écrevisses, ce petit goût de vase. J'ai aussi au fond de l'armoire de l'eau de gouttière. Avec un bon magret de canard, elle va te plaire. Goûte-moi ce cru de 73, c'est de l'eau de vaisselle. Avec une bonne crème anglaise, elle est mortelle. J'ai aussi dans cette petite fiole l'eau des toilettes. Ça se marie bien avec une sole ou des paupiètes. J'aime pas couper mon eau, ce serait un sacrilège. Je suis vraiment accro, ça commence au petit-déj. J'aime pas couper mon eau, là, je suis intraitable quand je suis au resto. Oh, qu'est-ce qu'il a? Qu'est-ce que vous lui avez fait, vous? Oh, les histoires d'empoisonnement, c'est magnifique. Roméo, Juliette. Qu'est-ce que j'ai pu pleurer? J'adore pleurer. C'est chaud, c'est doux, ça a bon goût. Je vais exprès au cinéma voir des films américains qui finissent très très mal, du genre Titanic. Et là, quand Leonardo est tout bleu, à chaque fois ça marche. Je remplis une bassine. Les amours impossibles, c'est ce qu'il y a de mieux. Sur la route de Madison. Ça vous dit quelque chose, hein? Quand Clint Eastwood et Meryl Streep savent qu'ils vont jamais se revoir. 2 bassines. Quand j'étais petite, c'était les Walt Disney. Bambi, tout seul à la mort de sa maman. L'autre là. Hein? Quoi? Qui? Hein? L'autre. Hein? Dumbo! Ah! On a au moins une qui suit! Ah! Pas Cendrillon! Ah! Dumbo, mal aimé à cause de ses trop grandes oreilles. Bon, à l'époque, j'étais encore qu'une amateur, hein. Je mouillais juste 2 ou 3 paquets de Kleenex par film, mais j'ai progressé depuis. Je me suis entraînée. J'ai lu et relu Sans famille. La page où Rémi est maltraité à l'orphelinat. Illisible aujourd'hui. Trop détrempé. La petite marchande d'allumettes, qui meurt toute seule dans la neige la nuit juste avant la Noël. Cosette, qui porte un seau trop grand pour elle. Et tout ça grâce aux Thénardier? Eh oui. Sans les méchants, on ne verserait pas une larme. Ce serait triste, triste à pleurer. Donnons une médaille aux méchants. Ils le méritent, bien plus que les gentils qui se contentent de subir. Dernièrement, j'ai rempli une baignoire. Si. Quoi, non. Si. J'ai même pris un bain dedans. Un bain d'eau de larmes. Oh, je vous le conseille, ça délasse. J'avais regardé une émission sur les chiens et les chats écrasés à la veille des vacances. C'est bien que... Là, ça a été les grandes eaux. J'ai failli noyer l'appartement. Versailles, quoi. Et quand mon ami est rentré,
et qui m'a annoncé qu'il me quittait, plus rien. Panne sèche. Pas la moindre petite larme. Je me suis retrouvée comme une andouille avec ma boule dans la gorge et rien à pleurer. Ah, c'était pas drôle, j'en aurais pleuré de frustration. Lui non plus, il n'a pas pleuré. Vous trouvez ça normal? Pour un verso? J'aurais dû me méfier. Bon, enfin, on parle, on applaudit, hein. On rigole, non, non, je vous en prie, non, non. Non, je veux dire, on rigole, on s'amuse bien, mais lui, il est toujours mort, hein. Enfin, heureusement, j'ai un bon contrepoison pour réveiller les morts. Surtout les intermittents. Hein? Ah! Qu'il est doux le froissement des billets, qu'il m'émeut, qu'il me plaît, qu'il éclaire le tintement des pièces, le du tiroir-caisse. On dit tout ce qui brille n'est pas d'or, c'est pour ça que pour contrôler je mords. Oh, j'aime les sous, le reste je m'en fous. Que j'aime voir s'aligner les zéros, il n'y en a jamais trop. Que c'est chic quand on me fait un chèque qui se détache d'un coup sec. On dit que l'argent n'a pas d'odeur, je lui trouve un parfum de bonheur. Oh, j'aime les sous, le reste je m'en fous. Que c'est frais une rivière de diamants pour se baigner dedans, que ça brille les rubis, les topazes. Quelle joie, quelle extase. On prétend que le silence est d'or, c'est sans doute pour ça que je l'adore. J'aime les sous, le reste je m'en fous. Que c'est noble une façade de banque et tous ceux qui s'y planquent, que c'est fort toutes ces actions qui grimpent vers les dieux et l'Olympe. On dit que l'argent ne fait pas le bonheur, ceux qui le disent peuvent me donner le leur. Oh, j'aime les sous, le reste je m'en fous. Qui sont classe les amants pleins aux as, je rave tout ce qui dépasse. Le fric, ça me remonte comme un cric. Je fais des rêves érotiques, je fantasme sur quelque Adonis et sur tous leurs comptes planqués en Suisse. Oh, j'aime les sous, le reste je m'en fous. Que c'est traître le fisc qui vous redresse, je me transforme en tigresse. Je file m'installer dans les atolls, pas touche à mon pactole. Moi je suis une grande sentimentale, je supporte pas qu'on lui fasse de mal. Oh, j'aime les sous, le reste je m'en fous. J'aime les sous, le reste je m'en fous. Allez avec moi. J'aime les sous. Bah bravo, belle moralité. Le reste je m'en fous. Allez plus fort. J'aime les sous, le reste je m'en fous. Allez la Corée. J'aime. Allez les bras. J'aime les sous. Allez on lève les bras. Le reste je m'en fous. Allez-y quoi. J'aime les sous, le reste je m'en fous. Oh, j'aime les sous, le reste je m'en fous. Oh j'aime les sous. Oh j'aime le fric, j'aime l'oseille, j'aime les pépettes, j'aime le flouze. Le reste je m'en fous. Ah j'aime les sous. Ah que je t'aime les sous. Ah
I just a timeless soul. Ah oui, j'aime les sous. Oui, j'aime les sous. Oui, mesdames et messieurs, oui. Oui, j'aime les sous, oui. C'est pas parce qu'on est des artistes qu'on n'aime pas les sous. Hein. Alors voilà, mesdames et messieurs, oui. Oui, moi j'aime les caméras. J'aime quand il y a plein de caméras autour de moi. Quand il y a des lumières, quand il y a des pianos à queue. Là, oui, j'aime les sous. J'aime quand ça brille. J'aime les diamants, j'aime les fourrures. Et puis, mon pianiste, là, Xavier Ferrand, il adore les sous aussi. Oui, moi j'adore chanter au ministère des Finances. Ah oui, j'aime les sous. Alors, si vous voulez, mesdames et messieurs, oui, si vous voulez, oui, applaudissez, c'est bien, mais surtout faites-nous des chèques. Hein. N'hésitez pas, faites-nous des dons, faites-nous des chèques, laissez-nous des billets, laissez-nous vos caméras, laissez-nous tout ce que vous voulez. Hein. On vend les disques du spectacle, on vend les textes du spectacle, on est même prêt, le maître nageur même vous dédicace son slip de bain, même, si vous voulez. Donnez-nous des sous, donnez-nous des sous. Moi j'en ai marre d'avoir toujours la même petite robe noire depuis 10 ans. J'en ai marre. Moi j'arrête. Qu'est-ce qui se passe? Mais quoi, qu'est-ce qui se passe? Tu vas bien? Je bouffe. Ouais, Caro. Non mais d'accord, Hein? je comprends que c'est un peu l'heure de manger et tout, mais Quoi? il y a du public, il y a le... Je sais qu'il y a du public, je m'en fous, moi. Ne brûle pas, improvise. Ah ouais, remarque, Caro. En fait, je me dis peut-être que c'est le moment. Tu sais, je pourrais peut-être dire mon texte, le texte que j'ai écrit ce matin là, dont tu sais, je t'en ai parlé un peu tout à l'heure dans les loges. Peut-être, tu comprends? Ça peut peut-être boucher le trou. Xavier qui veut vous faire un texte. Bah vas-y. Je peux venir là? Bah oui. Et tu veux bien le présenter un petit peu? Comme ça, tu vois, que ça me mette un peu, que ça me mette un peu à l'aise, quoi. C'est un texte sur le fromage, parce que Xavier aime beaucoup le fromage. Un beau fort rencontra une belle des champs. Il voulait juste lui conter Fleurette entre la poire et le fromage, histoire de voir s'ils avaient des tomes crochus. Il y a des gens qui rigolent. Mais comme il avait les poisses, ce qui devait arriver arriva. Elle lui fit des boulettes d'avenne. 2, un garçon et une fille. Comme il ne voulait pas passer pour un gouda et qu'il n'y avait pas de raison d'en faire tout un fromage, on fêta l'événement dans tout le comté. Ça te plaît pas? Qu'est-ce que t'en penses? Ça... C'est bien. Hein? Ouais. Je continue? Non, mais si tu trouves que ça rabaisse trop le niveau du truc, du Non, spectacle, je t'en prie. je vais jusqu'au bout. Ouais. Bon, il reste pas, c'est pas énorme, hein, ce qui est... Je suis à la moitié à peu près là. Mais le Beaufort était vache avec sa belle, un vrai beauf. Il lui filait des raclettes. Elle était couverte de bleu. En plus, il allait souvent voir les dames.
Il allait souvent voir les dames. Elle criait « Espèce de haligot, tu vas me rendre chèvre !» Il y eut de la faisselle cassée. « Tu t'es regardé, disait-il. Tu ne t'arranges pas. Espèce de mimolette vieille. » Ah, celle-là, je l'aime bien, celle-là. Comme c'était un peu Roquefort de café... non, c'était pas Roquefort, c'est celle-là. Elle répondit « T'es qu'un porc, salut !» Et sans moisir davantage, elle partit avec ses chats bichous. On la croise parfois sur le mont des Cats ou sur un pont en briques, le fameux pont l'Évêque. C'est vrai que ça fait un peu flop pont l'Évêque en fait. J'ai l'impression que ça marche un peu moins que Port-Salut. Je peux l'enlever, hein, c'est encore à l'état embryonnaire. Je vais l'enlever. On la croise parfois sur le mont des Cats ou sur un pont en briques, le fameux pont. Quant aux enfants, elle les a mis à la musique classique. Et tous les soirs, ils jouent du Mozart en chantant « Mozzarella, Mozzarella !» Quand je me balade au musée, j'ai toujours envie de toucher les fesses de marbre rose des statues qui prennent la pose. Je me fais toujours siffler par un surveillant zélé. Mademoiselle, Hey. laissez la Vénus tranquille. Oh, mais s'il vous plaît. Non. Oh. Déjà 7 fois ce matin. Comment puis-je lui faire comprendre cette irrésistible force qui me pousse vers les chairs tendres, les croupes pleines et les torses? Les peintres avaient tout compris, alors qu'on se gourre aujourd'hui. Que seraient les tableaux d'Ingres si les femmes étaient malingres? Que serait un beau terreau sans une paire de beaux cuisseaux? Que serait un Raphaël sans les rondeurs maternelles et les baigneuses de Renoir sans leurs généreux pétards? Chez Rodin, les préférées étaient les bien rondelettes, pas celles qui faisaient pitié, l'entrecuisse en casse-noisette. Il refuserait Ketmos comme un modèle convenable. Lui fallait de la viande sur l'os, de la chair fraîche sur le rable. Ne perdons pas le moindre gramme. Je suis pour la beauté des femmes, grassouillettes à l'envie, qui mettent en appétit, bannissons le mot calories. Vive les formes rebondies, gloire à la somptueuse graisse. Ayons de petites fossettes à nos fesses replètes, soyons éléphantesques. Que serait l'œuvre de Rubens si les trois grâces étaient minces et sans graisse en abondance? Il n'y aurait pas de renaissance, pas de peinture flamande si les muses n'étaient gourmandes. Que serait le rococo sans la chair sur les os? Que serait le romantisme sans forme, pas d'érotisme, et les belles du Titien avec des seins comme les tiens? Les modèles de Dürer n'étaient pas des fils de fer. Que seraient les femmes de Mayol s'il y avait les profiteroles? Ne perdons pas le moindre gramme. Je suis pour la beauté des femmes, grassouillettes à l'envie, qui mettent en appétit, bannissons le mot
calories, vive les formeurs bandits, gloire à la somptueuse graisse. Ayons du mal à voir nos pieds, mieux vaut faire envie que pitié. Soyons éléphantesques. Attendez, excusez. Xavier, viens saluer, qu'est-ce qui se passe? Caroline, Quoi excusez-moi, je suis vraiment désolé. Quoi Mais tu aurais vraiment... Tu exagères, tu aurais pu me prévenir, quoi, c'est n'importe quoi, là. Quoi? Chut, tais-toi, quoi? Qu'est-ce qui se passe? Oui, je la préviens. Quoi? Rappelle-toi dimanche dernier, là. Quoi Oh là là, mais c'est n'importe quoi, ça part en vrille complètement. Mais quoi? Je sais même pas si... Mais parle! Mais rappelle-toi dimanche dernier, ce Quoi, qui s'est dimanche passé, dernier, le dimanche repas, dernier, là, oui, avec le ta... repas. Bah avec ma mère, Mais quoi. oui, voilà. J'étais complètement bourrée, enfin qu'est-ce qui je me souviens plus. Elle avait les idées très claires. Et tu lui as proposé de venir chanter une chanson au spectacle. Non mais attends, Elle est là. c'était pas sérieux. Ma mère Elle qui a un attend, contrôle elle est- fiscal, je lui ai dit viens donc au ministère des Finances. C'était une blague, enfin. Elle est là. Maman est là. Oh, c'est pas Je sais vrai. pas ce qu'on va pouvoir faire. Moi, Yvette Gilbert, je connais plus. Hein, Bon bah je vais la chercher, mais je vous préviens, elle est plus toute jeune. Hein. je range un peu le plateau parce qu'à chaque fois, elle se permet de faire des réflexions. Bonsoir, jeune homme. Oh, bonsoir. Qu'est-ce que c'est que ça? Oh, bonsoir, jeune homme. Un Ferry. Charmant, ce petit pianiste. Bien. Vous y êtes? En fa dièse, s'il vous plaît. Sur une musique de Cookie Dingler. Maintenant vous avez 40 ans, les enfants, vous êtes des grands. Plus besoin de maman. J'aime toujours bien votre père, hélas depuis son Alzheimer. C'est plus une affaire. Et puis tant pis si les gens causent, mais même après la ménopause, la vie est rose. Alors voilà, je vous l'apprends. J'ai un amant, il est charmant, il a toutes ses dents. Voilà maman, un amant. Il est charmant, s'appelle Armand, il a toutes ses dents. Maintenant vous avez 50 ans, les enfants, vous êtes des grands. Plus besoin de maman. Depuis que votre père est au cimetière et qu'Armand reste grabataire, je m'envoie en l'air. C'est pas parce qu'on est à l'hospice qu'il faut se priver de tous les vices, tous les délices. Alors voilà, je vous l'apprends. J'ai un amant, il est charmant, il a 20 ans. Voilà maman, un amant, il est charmant, s'appelle Yvan, il a 20 ans. Maintenant vous avez 60 ans, les enfants, vous êtes des grands. Plus besoin de maman. Depuis qu'Armand repose en paix et qu'Yvan ne sait plus qui il est, je me refais. Même si je sais que j'y vois mal, je remarque toujours quoi de plus normal, les beaux petits mâles. Alors voilà, je vous l'apprends. J'ai 2 amants, ils sont charmants, c'est pas des blancs.
Voilà maman a 2 amants. Ils s'appellent Omar et Hassan, viennent du Soudan. Maintenant vous avez 70 ans, les enfants, vous êtes les rangs. Plus besoin de maman. Depuis qu'Yvan est chez les fous, comme un Hassan ont mis les bouts. Je tiens le coup. Dans les petits bals ou les kermesses, je reluque les hommes, je le confesse. Je leur passe les fesses. Alors voilà, je vous l'apprends. J'ai plein d'amants, ils sont charmants, je fais un roulement. Voilà maman a plein d'amants. Pendant que nous on fait chou blanc, sacré maman. Pendant que nous on fait chou blanc, sacré maman. Pendant que nous on fait chou blanc, sacré maman. Pendant que nous on fait chou blanc, sacré maman. Merci beaucoup, merci à vous. Merci à l'équipe technique, merci à tous, merci à Renaud Morin à la mise en scène. Merci à vous d'être là. Prochaine gourmandise le 23 février à 20h. Et vous avez des petits papiers. Vous pouvez noter votre adresse email si vous voulez être au courant des prochaines représentations sur les petits papiers qu'on vous a mis. Qui sont sous vos petits derrière rebondis. Au revoir. Vive le ministère! Wouh!